Kada tinan Padre Elísio Locatelli koloka tratór sira ne'ebé hetan apoiu husi doadór sira no Governu Timor-Leste, lori ba ajuda komunidade sira iha postu administrativu ne'ebé besik ho Koléjiu Fatumaca hodi fila rai. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Iha tempu bailoron besik tama ba tempu udan, Padre Elísio Locatelli, SDB, sempre fó apoiu ekipamentus agrikultór nian, hanesan tratór, ba komunidade sira ne'ebé mak pertense iha postu administrativu Baucau Vila, Vemasse no Venilale. Objetivu husi servisu sosiál ne'e atu dezenvolve setór agrikultura sira iha área rurál no tulun komunidade sira atu servisu ho badinas nune'e bele hadi'a sira-nia moris. Padre Locatelli identifika katak postu administrativu sira hanesan Baucau Vila, Vemasse, Venilale, hanesan fatin ne'ebé produtivu ba agrikultura nian, aleinde ne'e mós maioria komunidade iha fatin refere moris ho vida agrikultór. Ami hahú, ou hahú iha Fatumaca ne'e, hahú hanoin kedas ba sira ne'ebé besik iha ne'e, ne'e área rurál, la'ós sidade. I entaun, ami haree susar oinsá ba sira, kona-ba natar, kona-ba to'os. Uluk 64, kuandu hahú iha ne'e, kona-ba modo tan la iha liu. I entaun, ami-nia preokupasaun atu hamutuk ho eskola, tenke ajuda mós povu atu hakat ba oin. Hahú kedas, preokupa kedas, preokupa kedas. Atu husu ajudas ba, liuliu ba Itália, kona-ba tratores. I bainhira ami hahú ho tratór halo esperiénsia iha natar hakarai ne'ebá, liurai sira no povu sira dehan katak, ne'e labele, natar ne'e tenke ser karau sira-nia, karau Timor nia ain sira mak halo hare ne'e mosu. Depois halo tiha, prepara tiha, kari tiha, haree oinsá maka hare sai mai kapás. Liurai rasik, liurai ida Venilale nian ne'ebé boot. Atu dehan, oh, padre, afinál, karau mean ne'e kapás liu duké karau Timor. Atividade ne'e la'o ho di'ak to'o ohin loron tanba hetan apoiu husi governu no doadór sira husi nasaun estranjeiru balun, mak hanesan apoiu ekipamentus agrikultór nian no osan uitoan. Uluk Europa, eh? Agora Europa taka tiha ona. Tanba sá? Tanba sá? Tanba haree katak iha Timor gasta osan barak ba buat ne'ebé la serve. Haree took fundu mina-rai nian ne'e. Ne'ebé hotu tiha ona, i seidauk halo mosu buat ne'ebé bele troka. Só de'it, gasta de'it, gasta de'it. Iha mákina ida governu ninian ne'ebé boot liu duké nasaun sira ne'ebé boot halimar. Entaun sira haree katak lalika ajuda porque gasta osan arbiru de'it. Ami la hetan. Sorte hetan tiha ona uitoan uitoan, kona-ba sentru tolu ne'e mak ami adianta. Bainhira hahú Covid, ho mizéria boot. Entaun, ha'u buka tun buka sai oinsá osan uitoan para tratór sira bele halo lavoura bailoron. Labele tun ba mota porque bosan ona. Lavoura bailoron. Hahú fulan Jullu to'o udan mai. Ha'u hetan ajuda husi Embaixada Nova Zelándia, tinan rua. Tempu Covid ninian. Liu tiha Covid, sira dehan katak padre, ami-nia governu iha Covid nia laran hatene susar oinsá, fó apoiu, agora ami la iha. I entaun, ha'u bá odamatan prezidente ninian, prezidente Horta, ne'e? I ha'u hetan husi nia 40.000 para ajuda lavoura ne'e. Durante tinan tolu, tinan tolu tuir malu, ha'u bá nafatin, fulan Juñu, ha'u bá vizita señór prezidente, no hateten kona-ba programa ne'e, tinan tolu nia ajuda tiha ona. Tinan uluk nia hateten mai ha'u, padre, tinan oin la hatene porque orsamentu ba prezidente diminui tiha ona. I entaun tinan ne'e, ha'u bá fali. Fulan Juñu, ha'u bá ko'alia fali. I nia ko'alia ho primeiru-ministru. I primeiru-ministru fó orden kedas ba sosiedade sivíl, señór Joaquim, atu mai iha ne'e, atu haree kona-ba programa ne'e. I tanba prezidente hatene katak ami presiza osan ba lavora entre 40 e 50 mil, ya, 50 mil. Prezidente, pesas tratór nian mós susar la di'ak, porque osan ne'e ami la konsege, ami konsege de'it selu kustus operasionais. Maibé pesas mak karun la halimar, i urjente atu prokura, porque lakleur pesas la iha ona. Entaun, nia ajuda mais uns 50 mil. I obriga primeiru-ministru, nia mak ko'alia kedas primeiru-ministru, primeiru-ministru fó hatene ba Joaquim, Joaquim mosu mai kedas iha ne'e, i fó subsídiu ne'e 100 mil tinan ne'e. Fatin ne'ebé bele lavra, barak liu, la sura, sé mak bele sura. Ami, ou ami-nia programa ne'e, bele taka mais ou menus 650 hectares kada tinan. 650 hectares. Autoridade lokál no komunidade sira ne'ebé hetan apoiu refere hato'o agradese ba Padre Elísio Locatelli, SDB, no mós governu, tanba liuhusi programa ne'e komunidade sira rekoñese iha benefísiu no kada tinan hetan rezultadu di'ak, nune'e bele sustenta sira-nia nesesidade família nian, nune'e sira nafatin husu ba governu atu nafatin apoia sira atu nune'e bele hakmaan sira-nia servisu. Di'ak, hanesan autoridade, agradese tebes ba amu sira-ninia preokupasoens liuliu ba nesesidade komunidade nian, tanba ne'e mak hanesan reprezenta komunidade sira tomak. Liuliu zona Fatumaka, kompostu husi suku hirak ne'ebé mak pertense ba iha zona Fatumaka, to'o iha postu administrativu Benelali ninian, amu sira-ninia esforsu tomak liuliu ba komunidade sira ne'ebé mak hanesan ninia kbiit la iha ne'e, amu sira ko'alia ho parte governu, doadór sira ne'ebé mak durante ajuda ne'e. Tanba ho kondisoens ne'ebé mak amu sira-nia tratór, iha Indonézia nia tempu to'o mai, ohin ita ukun rasik an ne'e, 12, 13, 14 ne'e, sa'e tiha ba 15 dólar. Maibé amu sira-nia esforsu, amu halo koordenasaun ho ami autoridade sira, ikus liu, husu tulun ba ita-nia na'in Prezidente Repúblika, ita-nia governu, i doadór sira ne'ebé mak, ADB sira ne'ebé mak fó tulun, ikus liu, oras ida be 15 dólar ne'e, i fó-na'in sai fali 5 dólar durante tinan ualu, tinan sia nia laran. Programa ami-nian ne'e la'ós, ida-ne'e la'ós programa foin nian, programa ha'u husu iha rai di'ak, ami sei iha ne'e sei funu sira iha mós katuas ne'e mai ajuda hela ne'e. Maibé menus mak ami durante ne'e maioria mak ami agrikultór. Maibé menus mak ami-nia hanesan kona-ba orsamentu kona-ba tratór nian. Ne'e mak ami fai la hela tuir loloos, ami iha ne'e suku hitu. Inklui iha Oskeli suku haat, Berkoli suku rua, ho Garoai. Suku hitu mak Fatumaka atende ho tratór. Maibé ami menus liu mak kona-ba orsamentu. Orsamentu atu atende ba katuas. Maibé maski nune'e, dala barak, katuas mai iha ne'e, komunidade barak mak labele hetan tratór. Tanba tempu limitadu. Tanba bazeia ba orsamentu. Orsamentu la iha katuas nia liman laran, katuas buka hela. Buka hela doadór sira ne'ebé apoiu katuas, hafoin bele mai fila. Ida-ne'e mak ami tama tarde, komunidade maioria labele asesu ba tratór. Maibé ami hatene katak komunidade iha ne'e maioria agrikultór. Maibé ida-ne'e difikulta ba ami. Atu kona-ba tratór estadu nian, labele mai iha ne'e tanba ho razaun saida. Hakdasa hotu. Paradu hotu, tanba saida, la iha manutensaun. Tanba ida-ne'e mak ami durante ne'e katuas Fatumaka de'it mak bele atende hela tratór ba ami-nia komunidade, maibé la to'o. Karik iha biban ida-ne'e, governu sira, liuhusi média ida-ne'e, governu sira bele tau atensaun mós ba Fatumaka atu nune'e orsamentu prevee mós ba iha katuas Fatumaka atu nune'e bele atende mós suku hitu ne'ebé pertense iha ne'e. Tanba komunidade ne'e maioria agrikultór. Em nome komunidade, sente kontente, tanba tinan-tinan ne'e sempre Amu Locatelli sempre apoiu komunidade suku rua. Ba oin se bele, husu nafatin para apoiu liuhusi Avó Locatelli, atu nune'e bele kada tinan-tinan bele apoiu nafatin, tanba komunidade presiza, tanba komunidade barak mak moris nu'udar agrikultura, moris ho to'os. Agradese tebes ba apoiu ne'ebé mai parte komunidade suku rua Berkoli nian, ami agradese tebetebes. Tanba hakarak husu de'it se tempu tinan mai karik bele apoiu nafatin ami-nia komunidade. I mós bele rekomenda bele aumenta tan tratór. Tanba tratór mai ne'e hitu, maibé ita haree ba tratór sira-ne'e mós hanesan se ita ema karik idade hotu ona, dala ruma falla. Ho liuhusi falla ne'e mak maioria ke ita-nia komunidade. Ha'u-nia, ha'u hakarak ko'alia loos de'it ba aldeia rua, parte Kelbor-Wae, Waitunau, parte Venlale Nunduku. Ne'e mós no, to'o sira-ne'e la fila tanba fó de'it limita ne'e, ne'e fulan ida, maibé fulan ida ne'e ita kalkula ba ne'e 20 dias. Fatin sira ne'ebé Padre Elísio Locatelli SDB oferese tratór hodi fila komunidade sira-nia to'os, mak hanesan suku Gariwai, suku Umana Ulu, suku Umana Iku, aldeia Uatua, suku Uatulari, suku Loilubu, suku Osoala, aldeia Kairiri, aldeia Uebehana. Ekipa kobertura, GMN.